Паян Наци музейне пынӑ ачасем кунти экспонатсемпе паллашнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Вӗсен вӗсем ламран лама пыракан халӑх ӑсталӑхне алла илчӗҫ. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева та ачасемпе пӗрле тӑварлӑ чустаран тетте ӑсталарӗ. Эп пластилинпа ӗҫлеме юрататӑп. Пластилин тӑмран ҫемҫерех. Ҫапла юрлаҫҫӗ ача-пӑча юрринче. Мастер-класра пулнӑ хыҫҫӑн вара тӑварлӑ чуста тата та ҫемҫерех пулни паллӑ пулчӗ. Ҫак ал ӑсталӑхӗ темиҫе ӗмӗр каялла ҫуралнӑ. Германире тата Скандинавире тӑварлӑ чустаран ӑсталанӑ кӗлеткесем асамлӑ вӑй парнелет, усал-тӗселрен сыхлать, ӑнӑҫу кӳрет тесе шутланӑ. Раҫҫейре вара тӑварлӑ чустаран тунӑ кӗлеткесене Ҫӗнӗ ҫулта парнеленӗ. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр тенӗ вӗсем. Паян та ҫак ал ӗҫӗ вӑй илсе пырать. Тӑварлӑ чустапа ирттерекен мастер-классем вӗсем ачасене аталанма пулӑшаҫҫӗ, пӗчӗк моторикӑна развивать тӑваҫҫӗ тата вӑл сиенсӗр, аллергисӗр материалӗ ӗҫлеме кӑмӑллӑ ачасене. Мастер-класс ирттерекен Ольга Кушманова каланӑ тӑрӑх, вӑл вырӑс халӑхӗн йӑла-йӗркипе тахҫанах кӑсӑкланма пуҫланӑ. Акӑ унӑн аллинче ахаль чуста татӑкӗ юмахри тӗлӗнмелле илемлӗ шӑна кӑмпине ҫаврӑнчӗ. Чи малтанах теттесене ӑсталама чуста ҫӑрмалла. Ӑна валли пӗр стакан ҫӑнӑх, шыв тата тӑвар кирлӗ пулӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ҫак хитре кӗлеткесене тума вара шухӑшлама пӗлни тата ҫаврӑнӑҫулӑх кирлӗ. Ачасене чустана тӑвар мӗншӗн хутӑштарни питӗ интереслӗ пулчӗ. Тӑвар хутӑштарса тунӑ кӗлеткесем чылай вӑхӑт хушши упранаҫҫӗ-мӗн. Хамӑр алӑпа тунӑ япала яланах хаклӑ. Кун пек парнене илме вара кашниех хавас пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.